www.camelpark.com. Guse reservations@camelpark.com. Guse wakesimi asinamba noti isano na ibire Eyemo inye isato isano nisato isano ni mo isano kianda inye. Guse noti isano na ibire isato inye isato isano nisato isano ni mo isano kianda inye. Guse noti isano na ibire isano nemo isano na ibire maragatano inye. Umuyiga o Kids Fest Talent Search First Edition umwana utamoja. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanjo muligereria na gukwanira ndonsi ya sobereta semarogoba yabono chinga kichinde ninde ngokwarigania semesa ya mangana mayanya gukumanya gati yali twabereto gukwarigania kurwa semambi yarenge ntambe weka chinse chigabono chiabono marogoba Ensa Eyemo yabono marogoba ekerabono chire tariki emeronge 3 Eyemo omutinyo gatatu umwaka w'ekiri bubere na meronge bere nebere na mange habereka okolekana kurwa semambi yarenge ntambe haseri wa ngochiko sansamuranira na gukumanya nyirabono orobotsi rwa BBI ni gobono rwanyara gwetigwa sekegambero buna ndwa bwateti kolengana na machiko na nigo rwaba rogo tuguterwale nigo chinga kechio omubunge kurwa senseme ya Garissa ade ndwale atebire buna nigo baganetia serikali mukirigo getambokero aso na tigato chake kurwa sensemo yeke gambero gya Supreme Court akerokeria omonachebino mone Justice Martha Koome anyaraka gote buna oroboti rwa BBI urwa brogote rwali tukulia lero ndo bwatete machiko kolengana ne katiba Koome boigoni gate bakolengana na banachebina bali baikirana asike gambere kyasogo kwana na kugaya na sobwa galigro yoroboti urwo maiga yaba Kenya goikaseke gambero na kwamereli yoroboti urwo nigo komate buna umurai wenso muskuru Kenyatta tabwene tukwe bwatirania Eyemo so kore katiba ama unchirilio Koome boigoni gate abuno umurai wenso muskuru Kenyatta niga rokanete kwe bwat. The president cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution. Njoki Ndongo, Supreme Court Judge, dissenting. The B aspect of that issue 2, the president initiated the amendment process. Consequently, under Article 257 of the Constitution, the Constitution Amendment Bill of 2020 is unconstitutional. Njoki Ndongo and Renaura as constitutional for being in breach of Article 10(2) and 87(7)(a) of the Constitution of Kenya 2020 for lack of public participation. Njoki Ndongo, Supreme Court Judge, concurring. 4. Civil proceedings cannot be instituted in any court against the president or the person performing the functions of the office of the president during their tenure of office in respect of any 5A. There was no obligation under Article 10 and 257(4) of the Constitution on INBC to ensure that the promoters of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020
complied with the requirements for public participation. Unanimous. Nago tigana noroboti urukuru sensemo ye kigambero boigo gochika kwerwe gwa bwango iga numuri wenso muskuru Kenyatta kubwatirana amone wizara yobo sombe buna bana boda boda banyale kwelikia bujyani gumurubiri yogendrete bono igama tukemerongo kenda abaga kurwegwa ocha bana boda boda kwene kibuna nkweli kibale bujya maigajege kole kemo kole kana se county ya Nairobi kikiarenge konyarega kubolia bana boda boda kwene kibuna ngweso kibale na kwelikia bosi bokubwatia machika bekira sensemo yobosombe nigo chinga kyo chatebere numure bo somorobelio yunigo gendrete kokolekana chinsemo chia Huduma Center asekire county asanyare gakobolya bana boda boda bali baterelikia kuwayirelia inse ya matukayo ataraera nigo boigo bamentre gote abuna matukayo emerongo kiandaka koera abana boda boda nigo bagochiwakanera kwelikia abuna amachikaba gakurwewa Nigo omoroberio bwokorikia abana boda boda ogenderete ase county au imea Kenya. Ase Huduma Center county ya Kisii nigo abarundi babwate omogoko bwokorete Enosh Mumanyi aboririe abarundi abwogwesokia na kwerikia. Tugetogera serikali yaretire omoroberio uyu no kokora gasi ya boda boda epande bei ekiagera omuntu raro oragorikie gasi yo driver anyutwa license bono ngai abantu mbali abange batwa license bagori pikipiki agero omuntu twathie gochaya nga gutego nkokonye lakini oiso konyore driving license na era boko genda muno ku driver tugweso tebenga ata kingokore gasi yao ninjo yo kama sekada na ara. All right? Okuno professionalize this sector. All right? Kwa hivyo kama nje asa maduka emerongo kianda koru twaje Jumatatu paka jitaliki emerongo ebiri na inye omutinyo gatano na limo imo banse kogosa goja ku register. Ekiana maduka yense goetania bono nando goja goboli bujibese bono gabese ntiyo ko akana asa maduka ya abana boda boda abuoni gobaganeirie mbaro rubuna abasaria asengencho yege kori gyakorekanete ase omochio Nairobi boigo nigo bagochigo swaigu ase chisako maega yokoerikia echochirachi kobakonya goje tauni ga konya Nairobi omonene nare kuboria serikali naboko nyano bata abana bange nyomba omwana oyo amanyore ngano omoyibi goso ibire abana abo hospitali nga goko bangenta goso goko baseri nje nara kuja kuboliga ase abakonyi ba serikali omuntu kokwanyorire omwana boda boda gosacha ko yatoekanire bara gaki ichiko nabo yitakiriri ko muri kaya muno omuntu oyo muna togo chiko baba ngalifu na gwete ndase nje Burundi baitu na tosingatieri ichiko ntoko nyara gotene kiombe gito ya boda boda se june kiombe karne sana countrywide yo turasabe serikali nga ekali ngana lya kanyorire bunayo monto manyene liboko libunayo monto manyene dinabo ibintu nari kuboye serikali geto konye tubekere bite mashinani galia nyale kulikiriyange usoje umuntu abakuruko ararare ikabosonga onyoranda kire intambe andi mambina bagukomo tacha ono ngari kwanja chimashinge chinyorekane chibe kwanda alia sumo ndara nyanga chinyora bwango sisi toke engere twafuidia echa abana babo cha sekasi ya boda tokukora toka tabalende byamana serikali asingo tunyora lakini asisi sako chirocho muturende sana ko antu bwati pesa tureri chisaka abandi tubwati chiroro chisake chimutoko sorobotiro senchira yoboikirano bono chinse moibere Ensa Eyemo ne yo komubwatsi yo kuligia kero kyo women repose county ya Kisii Janet Yongera na boige ense mendene yo komubwatsi yo kuligia kero kiboigo Doris Donya Toto niko bono korobekana gwakorekana litukoria lero imeyo mu kibusongo asokwe murungane buna Janet Yongera oyirwe ticket ya ODM igento bono batebere buna baganeti obochoro bwemego se nomination siko chigokorwa nigo chinseme chichia rure birengere byabo buno muri K2 Mirded Mumanyi agotumanya
ensemo y'ababwatani b'ekiama gya ODM Kisi nigo bakora okorobekana ase obogatagati bw'omochi obosongo asekeria bateba buna ekiama ekyo nigo kiroberetie gochikomwa Janet Ongera direct ticket egento kiabagechirie ababwatani baye Doris Donya Toto Njega ntugagara ngwanda managa ese county yetu ya Kisi ndobwa chikonstituency kianda chikonstituency kianda echi ndobwatekera abantu babwate free batagete kwanyore ticket ya ODM egera barwanire biroge byo women tirateyo ODM era ebo basi obogaba ticket emanyo ko women nande the same e constituency yamo dashidi mininga nyali Kisi county etobwate constituency yamo ko togambera onye simba tali ko ticket na Donya ODM go kwere gusi nigo bono baganeirie obochorio bokebakorwe ilio abantu banyare gwechorera omurayo boboka abanyene asebo igo batiana gochia kumosira Donya Ntubuna abasaye ba Kisi county etwasabire twa nomination omonto koeta agende ballot twakechukura no morembe Ntubuna abana youth ntokuchwanza mangana ayu tigabache gusi tokore free nominations oyo ko bwabwe yo gwake runsake runsa togendremo Chinga kiechecho nigo abangina balia bakomosira Janet Ongera bairaneria igoro yengane yo asebateba egasiengie ya Janet nero eragere aiwe eticket asebo igo omo MCA okiogoro Samuel Apoko nere atatigwa magega igoro yengane yo inoyo iga ntuntu amanyete tibesa cha affirmative fund gosentiro gosengazi kitigo kora no monginogera tokamanya orure chitangi oire biremo gokonya wao orure chipasari gakinki naenda koborigwa togote babuna omugaka Raila Amolo Odinga the 5th president iga kortegentekia asomo kungu omubusi Janet Ongera okorire gasi naende mbakorete ngendo gokorunga scientific research igatoka nga omuloyo igatanga ine azereti ngendo kiao sene ngombe yao atugire serate yoranye tuge onye jinsi yaga agenderete kurisia akerego ikamabere amabere akamiru umuntu mungaewe urigirete igona nje no monto nande no muraigwa bagusi na nje njera monte tekure ni Raila Amolo Odinga ngambuye mona sengejo komo ticket direct Ginko reporter ya egata seni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Biamono Mildred Momanyi asorobochorwa senchira yobo ikiranu bono gotikara boigasamangana rengete na siasa tomulekera se county ya Nyamira ojobo igokorigie kerugo kyobo women repokurase county ya Nyamira Anedi Nyakerario negaburi abatani osabwatani nabo igabarebe kyamma GODM kone kibunango korabale obochori bwabo bweme kose nomination sa senchira yobwasiro no bwasyo kuwanchereria konde wensi gotayo igochinga kiechanyaraga kobori y'abanyamira wesokia asoko moko bokoboso bochori obonene bogochigo koleka no mutinyo gatano na gatatu omwaka yiga buchi bubere na 2022 investigation, thorough research on the aspirants, so that at the end of the day, when you elect the right candidates. Otherwise, the Kilomontata Getasia, Abatole ODM, Kiramna ODM Dam, you go to the Koranga ODM ya nyoli the best weme goze nominations asoko we tickets ya ODM nere chinga kichini ga kulere okurwe wachi tickets ya ODM asenchira ya bobisi asaga ndiyengane yugokorwa maisomorore na nare tayari kubwaterana asebale barachikoba obuya sobo choli weme nominations amangana ale social media agendrete goeta yobolimo nga Jacqueline Karani orule ODM ochire ni manyeta abana maybe nababisa bane chi opponents chiane batagete gonsaleli elieta Jacqueline Karani buna nasoete ODM nanya konganya nanya kogenda kia makende onyere nga bantu mbachore omorwanererio ndo gochikorwanerere sekerogeke koru ODM Jackie nonde ODM gochiko support koru MCA asengo chigwake kura a woman rep a member of parliament a president ne ebirogo binde byons pibiko borigu ase ekiama kia ODM. I'm not in another party, a party in the Eyemo. Muntu tanya koba bono nko basaba abantu ba minto bonsi amangana chi propaganda chigendrete nche no ODM.
Korwa ikirugo kyobo women rabo ikase ikirugo kyobo governor Rachel Tundo na yomogate balia abakuriye ikirugo kyobo governor meje county ya Kisii ni gonera ichanire enjera ticket ya sebyama aho kigendera tukuri wa century ya bobisi obochori boimego nominations botali gokolekana Otundo ni gaganiri abateneri bebyama nabo igabwatani bebyama konekuna ngo bwatara nabale nabantu bonsi nanane bali abakuriye ibirugo gwetera sebyama ebyo asogotwara obochori boima century yo bwasi no bwasioko aniga goshokerekeria nominations ya sebyama ao ego chiokolekana stariki sano na ibere omutinyo yigo okane nigo chinga kicho Tundo anyarega kubolia basubatu we sokia sokoli gibirugo byobura ya sense ya Kenya na boigo omurai bwenso muskuru Kenyatta alitukolia lero ni ganyara kurabe no moje gabo kabekra chigo tabakadete meronge na sense moyara nete county ya Nakuru abwe merongene ni go banyara bwo kinwe birogo ase birongo byabo kolere chinga kechiyo ni guru Kenyatta nyaraga ko baboli abanyara okolemere mo yabo asenchere ereyo bwasiole wanjeri ya konde gonse gotayo asoko bakolera abakenya. So ladies and gentlemen, as we usher these commissioning cadets into a life of service, I want to take this opportunity to thank their families for the support that they have given these officers. Today's celebrations would not have been possible without the steadfast support and encouragement from their families. A life of service places great demands on family life, and for this reason, your country is extremely grateful for the sacrifice you make in order to help protect our nation. Let me now conclude by reminding the commissioning cadets that the nation can bestow no higher honor on any citizen than selecting you to lead its soldiers, and this is by no means a small feat. Therefore, you are most privileged to have been selected to serve in the KDF. As the next generation of military leaders, always remain true to your sacred oath to serve your country faithfully and with courage and to the best of your individual and collective abilities. Yours should be a lifetime of duty, honor,